Gamang tungan ateng rumang dagi nabir na opling benasele sumte. Ateng ayam linga kanambari alen ogan di tabe. Etinasan gamang tungan kambo linga kanambari donglen gatlam langtin. Alen etinasan galam la rab tibe kunagram gaman daku. Gamang tungan nabirna do sanin talen tete kara loge roita gamla tete oblengte. Ateng marranji au garingan tete tan anap lu jangan jangle ete nambari anogandin aungadi tiji nyem pintu nak lemai nyani kitungan abanai baran lembe sana isai kitungan amang derne be sana isai kanambari aberna niji ogandi tiji bindo kitungan anogandindo anogandilen kitungan ate mangleng bo begada dako antenasan kitungan anogandilen bo begada dako allen sari go ite kambolan kenol tabe bogat allen daman anogandilen pangla bogat kenol lebenden anga janang tete allen galam la rab tibe etinte donglen kitungan awling ben apsele isim tekuna talen galam la rab tibe etren gamang tungan kambolingan etin donglen awling ben apsele isim te kunate roitat gamle sanil sai ben sanai sai body na loka kambolingan galji asuda lingan aber nanya kenolai tete ruju maranji asilinga aglulen amar rapsele tete bo anosat nyanang maran daku anosat nyanang maran jisu nadong eten gameten nyani tada man rengnan anyang ben apsele eten lemai allen ate bangsa baran lemalem le anga janang tada man rengnan nyangla raptibe allen pintun sareng tanap maran deben sana isai allen jisu na amang derne be sana isai do pintulen tanap maran de gamle lami ayam lengan anosajan dong len eten gamlang ten bogan amben anosajan alum lenden eterna ben sani tana yang tagameten dalami se koja bote janang tete roita gamle anosajan atlemeje antenasan anosai baran lemalem le tete allen tanandin detai gamle jogadam dam antenasan gamang tungan allen apsele bo tapme anosajan tilang len bogan amben jermio kambolan bokudi galmui asodan bokudi galmui lengam bogat lengi lebene tete roita loge anirandako gamang tungan amang tangoran asana len galji banayan tiaiten alen dajing janang tete erbi go lebenden anga janang tete alen arab tibe etina sangam len alen purban ayam lengan anang alen anosojan medelbe gamang tungan manran anogandin abalding ben apsali sumte manran jamang lengan etinte anogandin deku nyani bananyan bogat bangsa lumlayan den ruang yer tagamle kunambari anogandi abalding ben apsali kitungan oskaite antinasan gamang tungan kanambari kambolingan idoleten nyen bangsa baran lemle yang garber nanyan den nyani kunambari lumlayan den kun bate alen kun baran bate allen anap lu nyang be kanambari anogalang kitungan abalding ben apsali sumte allen anap lu nyang lebe agram gam neten nami kanayam lengan eten te aber na le keno lebe allen kara loge murkunda namnya batte anap lu dale dokum menyama pangle daran ilengan tanapal lengan jodan jole angante aninji tanapal daran ilengan jole ji aning kuni menyamang ki janggit le allen amang tumpat le air bagam le kitu anop lengetin allen anap nanyang ben apsele gamang tungan ite jak geje kara logi gamang tungan menyamang gitte kitungan kara logi jisu nam nyam gitte gamle gametin itna le kitungan allen ite nap gitte be allen bangsale tanitian atilenasen bangsa lagar birna nasan nyen bangsa baran alum nasan nyen langga maran nasan kanambari kitungan alen apki bin apsali sumtabe
Dakan ya abirna bogat ambe na kenolte do yang gamle misor disaling sering Israel maran janap lu nyang leji nyen etin lumai etin lumbe sanai sai kunate manran akenudin das nintan bindo manran karaloge anap lu nanyang benap sele kitungan eti janang ageje karaloge tete menyamang gitte yang te gamle Jisu Kristus alle nap sele menyaman laetin kun satan Jisu na menyam gitte na kumenya mangi jangi le nyana mang tumpa le yer tagameten etren anela abdur nagram gamneten English in bat face over gamte ji face over agram gamneten kuna agram gaman tete tumpa len patle ayer tenate angante bisara maren yertai dangante anangan ati ben apsele yertai kune anangan ernyanang lewe amang tete tumpa le yerte etenasan gamlande tete menya mangitte datete anosa nyanang maran eting gameten nyen etin lum layanden ruang rajam adne nyangtai jisun anina dong eting gameten ano sajan eting gamle ni randa ko amane yang gam kenolte anina dong gameten ano sa lingan etin ani randa ko ano sa lingan etin ani randa ko amane etin number kenolte etren kan agram gamaneten ano sa lingan dejing te bernan kan bari ani dandaku ano sa janaman iyang gam kenolte aman eten agondite kunate bobe gada ano sa lingan eten ani dandaku aman eten gam kenolte etren kuni ano sa janang maran Jisu na dong eten gameten ani gameten amandama monanam amandama jeenam amandaman ugarnam tete pangam pangle kitungan dong tenjema do toy sumbarna dong tenjema amangamle etinte abar lemle kunate nyadap kunam beri lema etrenama meengtam boga tete aman karalogi nyadap gamle galji bananyan lemlenden kunate aman sanita nyangte allen purban sekoy allen ano sajan allen abulding lebe yanti gamle angante amanra abulding le baroke angante ano saibaran lemte anga janang tete pintu tanak marna de bogar aman aboy ano sajan abulding le etren kuduban ano sajan abulding len apana ran aman nyangte bote janang tete roita loge ano sajan almeji lamyayam lingan kani yante gamle kani anosa nyanang maranado ngi lebenden tete pede bangsale anin anosa jang kele do bobi gada manranji sering bobi gada ambari kanal numan boga nyeni tete abal dingle anosa jan etrem baroki nyeni gangkelen ruan yer rap titepo kunate jogadam dam bomar kap nye marneten do tiki boga nani nak kap yer kap nye marneten etnani baronde na yerepo anin jumberin baroki tiki ya jumbernen etren tete baronde singbana yerepo yerte international len roita gamle anaso jana len gangkela raptibe jisu nantiasan kanaman ra do ngameten bomanra Jerusalem do jiriu gadaban ayerna nang rujumaran jasilingan galueten ani ku rujumaran kumarana dong leji do asin rin table badai leji do anin bo boyamaran kus atang orang sanle yerte bindo kunaman ra atna suyemen do bo lebio mar gijeting kuni amar ra do atna suyemen bindo tete Samaria bai yeran yere kuna amar ra do asuyemeten do adam bai yereten Rakiadan do menyolan laeten aparaling len da anin daman ajon tulingan abgob gobeten do barat turna singban urungeten jisu nani na do obling eten kani amanra sanle boten tete ato ete singmaran ani gameten aingan te amara suyemeten jisu nani na do gameten kanambari lema kanate boy mangdagin te pakana bernan lami ayam lengan Jerusalem do Jerusalem sering jiriu gada ban ayeren
amanra ruju maran asiling aglolen amanra absele tete jisun gameten kanambari lema kanambari gameten po kan tete karaloge muda beran loka kambolan galji asoda lingan etente anirandaku kuna tete danan raplen anap lulen aberna anirandaku angan telen anap lu nyang lebe aingante amanra jadi gamle tete sanegdandele kunate aingante amar tete anaplun aplu eten etre kani order ringa boten tete ruju maran asilingan aglulen amanra atau itu singmar jisun kunamari gameten kunamari lema alem bobe gramar napselelen kayele parapti tabe menyaman lale parapti tabe kunate tungnate etinasan gamlenden allen lumla raptibe etinasan gamlenden ruju maran asilingan aglulan amanra na allen baga kanate galamben isum labenden ani tete ruju maran ji asilingan ganalon de andele ani tete anum garber rempo oda abiar je lempo odnyen pintun lumlai gamle oda ado balai lumlai game tempo kani loka kambolan galji asuda lingan agaram gaman rujumaran asilingan aglolan asiling amareng napsele ani randaku bo samaria boyan kuna tongor nyale nair nang ani gijangile adongan suyemle ani namang banyeretin anin ambasulingan rakia dando menyolan laetin do sinrin jietin anin daman ajon tulingan abgop gop dale baturna singban orungetin do anabio anin bag tangka taban table batur singnamar nadong tietin kanate aman gangkela dajingti tangkan lagi temyan air tanah nangyani itai tiam kan lingan poga git lebenden ruju maran asilingan aglolan amanra do tete tanan de maran abara daku angan tete samaria bayan anin gijetin anin agile sering anin asuyem te adam bayere rakian laetin menyolan laetin anin adong cietin anin daman ajon tulingan abgop gowetin tete barat turna sengan urungetin tete anabio bagi tangkat tian tile gameten dajingti amang karsute kuni nyani itai sujiam tene anaplu marang galji baran lemte kani galji baralingan lenaman sanle iti japa abar lemetin ruju maran asiling ganalun adele namanra aboy lemetin po ode yagi pede lemetin ode bagi lemetin ode aboy lemetin pede anin iti je baran lume gamang tungan kania ambare anyang bin apsale isumte ateng lamayam lingan ateng ranu kulingan adkutne japastro kani bobe gada kambolingan abir na pang lobling teji etren ano sojan dong len eting gamlang ten etren kud ano sojan boga lumlenden sanita nyangte etren allen daman abaram batte anaplu nanyang bin apsele jogadam dam etren etina sanalen tanande nyangla rapti be kunagaram gamnetin manranji kanambari bertinji allen kanambari erbang sabaran alum lena sen anaplu nanyangai ten ruju maran asiling ganalu nadele namanra etin lumle anin daman apsele eti je barana lume ani bo sanna baran jana ganin lume ani tete ganalu ndele mai tete samaria bayan ani yeran yere ani kum baran lumte manranji ani jendi daman ogandi tiji bangsa dani samaria bayan nambari ade bin apsele simteje do allen tete ruju maran asiling ganalu nadele namanra allen apsele botin baran lemte tete ruju maran asiling ganalu nadele namara ete jalme binda kud baran tete samaria bayan lemeten anin daman
iti jebar nak lemen bogat nyeni anak lun apsele iti jelum lande kunate anak lun te kunate bara mai iti nasan gam naden amben asu imam bate amben anak lun anyangle amben sanlete kunate kitungan sanle da baran sanle te bote te kensa dong nete itin te ne anak lun daku te allem bate angajana dela rapti kara loge mai jisun abaram bate dete itina san gamle ne kan lingan allen daman anak lun apsale ite je baran lembe sanai sai te kud baran jisun lembe sanai sai allen daman anak lun apsale itinte abar lem tebe allen mai manggalang ten jogadam dam dete entasan jisun lembe sanai sai ateng manranji kanambari gam teji itin lem layan den itin abar lem layan den anak lun yang tebe nyen kanayam lengan angan te kambolan kenol tai kambolingan abirna kanate aboy etne ge bobi gada abirna te ruju maranje asilingan aglolan amarra etin abar lemeten anin anap lun agram gam allen anap lulen anop jongan dele nyana go kambolan bogat galmui lengan gi lebenden karalo ge tete menyamam bate allen anap lun yang lebe allen dama baralem batate bindo anganti kuni murkundadan amnyaman adarani tanapalingan jolaji kunayam lingan tete bani saramaran tumpak ling yireten kanambari agram gaman tete paso bergam teji patle ayer tebe agram gam englishin bate faso bor gam teji eteren anelai abdur nagram gam neten anelai abdur nagram gam faso bor allen daman bani saralen panak ralen irti lebe anin amang tumpak le yerte etinasan tete jisun amnyam gejanggi le murkundada namnyam gejanggi le kun murkundada nagaram gam jisun anop jangan dele allen daman allen atanade napsale eti jebarana lum labe jisun yerai ara kadang dengan senur pirandele kuni minyaman lale ku minyam batalen tanan dendelang len ateng manranji lama ogan diteji lami eti je bangsa baran lumlai pedenya nanap lunyang tai gamte ogan diteji allen tanan delen da anap lulen allen batte dela rapti karalu ge jisum batte dete do Israel maranji anap lun ade benap sale eten lumleji aninji kum minyama pangapang le agaran nalenganji atnapal daran nilenganji aninji jotleji bogat abe papura no soy kambolam bogat allen lebi kambolan unji hasudalenga gilebene tete pintu tanak madan apsele aniran daku karaloge tete roitat gamle anap lun apsele aniran daku kunlengan nyani barkoda nanyang ben apsele eten lemai kunate nyani karaloge lebio kambolengan bangsal kenolai boga lebi kambolan unji hasudalenga gilebenden tete pintu kanuban apsele aniran daku tete unji angante bomanra pintu lumte angante anak bagulngam kudum ranukum pintu lumteji anap yagi angante tamangko maranje pintu lumleji anap unji lingan tete manranji angante pintu lumteji aninji kudum maram pintu lumleji bindo unji anak kuli pangapangle tete tanap madan baran lumteji amang yante gamle boya maram pintu lumlenden anap bagu tete kudum ranukum pintu lumlenden anap yagi tete amangko maranji pintu lumlenjeden anap unji tete oseng maranji pintu lumlenjeden aninji kudum maram pintu lumleji bindu unji anak kuli doko tete pintu na tanap manap sele amang tengor bogat boya maran pintu lumlenden yang gamle pintu kanuban deben sanai sai anak bagu angante amanggo maran je pintu lumteji angante tete kudub ranukun amaraja pintu lumleji kunate yang gam pintu kanuban asana nirandaku anak yagi
Detete anap yagi lingan oseng maranji apintu kanu banasana nirandaku nye barkudan henrang nyanga nyana mang nyeni boya marte do nyana manggok marte nyeni ranu kulingan boy dane marte binda nyana oseng maran satanda kuling ante nasan lebi kambolingan unji asoda lingan kana nirandaku oseng maranji apsele kunatinya bangsal kenolai boga bokudi gulji lingan gila benden etinte abara alum bente gamle gamang kitungan danang dang banai tieten antate boga oseng maran galam labe etija abaran lumlenden anin pintu dete apintu lumle anin boga ganal mandelenden apmang tangoran pintu tanap maran anyang benap sele bomar pintu lembe sanai sai anak bagu pintu ganal man anyang be sanai sai ambe nate pintu ba tanap maran anyang benap sele boga ambe nai simlenden boga ama pintu lumlenden am boga galam la rap tie pintu gamlenden anga jarang tete anak lu nyang la rap tie etreng gamang tungan itinasan anasan dong la tilang len alen bangsal le barang baralen ruan air benap sele dong la tilang len iyan te gamle alen pintu ganala mande te kunap sele tilang len itinasan gamlenden pintu neten alen agalam labe ajum bertemben pintu antenasan gamang tungan ano sojan dong len tilang len ajol da ber temben kunate pintu kune aglam benap sele ano sojan tilang len jondar baran ate pintu kunate agalam benap sele dong len ano sojan tilang len dalla imna di nantete angante len ano sojan kenol tebe nye pintu lumlai kani aganalaman apsele ano sojan sanai sai boga boman ra ano sojan medele anin ano sojan bangsale abaratem bate sani tanat jange tete gamang tungan ano sojan tilang len pintu len agalam ben apsele binda manranji kanamari gam tuji ano sojan leman lemle kuduban tete sani tanat nyang ben apsele kanambari ate nyang tinji manranji boga botongor tete ano sajan amak de lenden tete anga janang baroki alum lenden ano saibaran anga janang amben anak luna nyange antenasan pintu na tanap mana sana boy elen tamme tangoran sana isai daku lebia kambolan unji asuran bokuri gulji linga kana niran kana beri daku oseng maram boga etente abar lumle tete anin dano sadak boga delende anin alumle na pintu yanti gamle ganal mandele anin etente apintu lumle anin pintu napsele anin kemedan boy pangtai do pintu na kriye dia tete murkundang kanyi besana isai bokur tinjil gana gitba anin pintu kanu jontun abab lengan asin dakwan dakole wante sanoi kanuban apsele jontunji kanap nyedan dete teten antate akap nyeben dete kuni sanoi kanuban agram gam dosa dage amur kundada kanate yante gamle nye kenolai kanate ergalam ateng tangorang kanate kenolai bindo ergalam bindo lebio kambolan migalunji asudan bokuri aboy lengan tetinyani gitlai bar anin bagun siin ameng kemedan abob alnangka adak kobendete do Israel akudu ersinji do pintunji anta alnangka pengbale kemedan abob lengan anin kan akuduban asurpe bendete bar boyan bo anoskai delen amanran asilingan yante entate ring darakunaban kun kemedan apai bendete nyen pintun lumlai bindo kune murkundadan asan pintunya murkundadan alnang ka yerben sanai sai nyen apsele murkundadan kanye ben sanai sai angante tete
Murkundadan abab lengan siin tanur nyaman dele kud pintu nyenji murkundadan amang yereten boga tete lebi kambo lengan unjia sudan yarra benden bokudi galjilingan boga alengi lebenden salitin boyan aonder silingan asui minyaman pangan pangle sanoi kanup arangan ade ringlingan ajo bendete do atalna minyaman arangan ajana ita aru mabendete boga tete sanoi kano banagi lenden tete unji deringan daku etinasan ku murkundadan amenyaman sanoi ku dairing lingan janodan dele bogan amben kambolingan anidan aboy atagi len amben galam la raptie kanate karaloge roita Miguel Moloya sudan aboy lingan kanambari anirolan daku Joda desan apintu luang aridolan bate do ira aran aiban bate ani dandele antate aninji augar potalingan do aninji aranga ade ringlinganji ani dandele aninji tete kunambre apintunji ani dolan dele aninji augar potalinganji do sanoi kanop arangalingan tete ani dandaku etren gamang tungan pintulen wan tete idoleten allen angante tete gamang tungan rabang tabe gamang tungan pintulen apsele berren raptite etem pintun lumlai kuni apintu aganalaman anyang bin apsele kitungan sanoi kanop arangalingan idoleten etinte pintun daku tete ugerenglen idoleten nyeni jolda berenai bomarupu inglai kana takud pintunji ugar potalinglen anirandele bindo angante pintulen apsele tanak mar anyang benasan kitungan sanoi kanop arangalingan tete idoleten angante tete minyaman anirandete kud pintulen tanak marandele angante murkundadan pintul napsele kenyetle alle napsele ani kenyete angante kuni minyaman angante tete sanoi kanop arangalingan deringan daku kun tete janodan dete do tete anap lubluban janang dele anap lubluban agram gaman kunate begada langlanga bate anirandaku do gamle anirandaku do agram gam tete anap lubluban ate antenasan yate gamle pintulen adkun kuni sanoi kanop aranga deringlingan anirandele kuni murkundadan amenyaman bate sanoi kanop aranga deringlingan tete anap lubluban dele etinasan gamlenden kuni ate pintunyen ganit dandele antenasan ku murkundadan amenyaman bate pintun ganit dandele etren gamang tungan allen donglen iten apgi ben apsele isemte murkundadan akariyedan bate pintulen tanap marandele angante murkundadan amenyaman do murkundadan akariyedan bate pintun tanap marandele bindo nyeni ayelain bate pintun tanap mar nagar lain bate kum bate tanap marna de detete boga garberam boga bate pintun tanap marandele etren etinasan kitungan kan kemedan amenyam sanai sai dekule yang tingam luku murkundadan abab lengan pintu lenji tete yere do kudu pintu len tanak marandele baroke tete anela abduran atau galengan kuna adit nalingan tete anansa ansaben
asan ruang pisdian yiraiten anin ja apdi onanji akap iban apsele aninji agaran nalinganji atnapal daran nilinganji menyaman jolaji angante kun ruang pisdian gile kuni apintu banadinji tanian dele do yanti gamle ku menyama gizagi le anin baroki amang tompat le yiraiten anga cenang anin ji sani edan adde kanati kitungan azanib jeban dakole allen abyar ji bate allen anedanan bate allen pintu anak pingban bate boga tete begada langlangan bate beran berin anga cenang pintu len tanap anak de yanti gamle tene karaloge ara kadang ngen jisun ake len sering anin ame nyaman tete odar dengan asanoi kanup arangga lengan atie ruang lengan tete sanoi kanup daring lengan jodeten anin ruang rajam lengan etente asanoi kanup arangan daku kunate tada ayam asan tete ame nyaman pang le jodeten tete pintun abadi ku depan murkundadan jaiten kuni murkundadan agarangam jisun ruang lengan etente daku kunate tada manrengna anten asan tada ayam janang pintulen ku depan tada ayam sekoi tanap marandele ruang lengan galjeminyum bokudu minyum yakudu minyum dakuan dakul anga janang amben aknyede itinasan gamlenden ruang lengan tada ayam manrengnan anyang benap sele jisun anin daman amenyaman pangeten do onglen tada manrengnan tilangten do amenyaman pangle araka danglengan jobrodeten itna sangam lenden alen dirna bat boga alen jalbenden kud pintulen araka danglengan tanap marandele kunayam lengan angante misor desa lengan saneda ruang pisdian yiraiten aninji asing lengan ji adeba onanji dakulaji do kune aman rambari nyen pintu nirlenum nyen ateng pintu numlai kanambari angate aninji gamlaji kunaninji togal lengan aninji kayelaji do kune anosojanji takotle anin asan bo murkundadan kayele angante kun menyamanggi le do agaran nalinganji atnapal adong daran nilinganji angante tete menyamanggi le kuni pisidian amang tumpat le patla yireten to tete kitungan au garingan tete pintun anap luban dele ugar lenglen yante gamle pintu nani nandaku yante gamle anap luban dete gamang tungan etente aberna berem boga kunat karaloge sakke gamle ganlu langlenande etren kambolan len galam la rapti tabe manranje aninji de manje asintan bate kambolan galam teji gamang tungan etenasan anelai abdur ringan Israel maren jadong ablu atin aboy garam gamandaku etenasan gamlenden ku murkundadan amnyaman bate aniji anaplu nyanglaji do aninji agaran nalinganji bag manengan tete menyaman jolaji do lingkan amang lingan tete tanapal gamle daku kun lingan janang menyaman jolaji angante aninji togalan lulaji bangsa le dimat linji anang aninji tete gibbe sanai sai do daran niling len menyaman japle odija etenasan gamlenden saneda ruang pisdian eti janang agije aninji karaloge gitteji do adar nilingenji do atnapal adong lengan tete menyaman da kodija etenasan tete jangada manreng langlen ateng kanal kalandaku boga jangada manreng nalinglen tete bangsale bogat agalam lenden tete ateng langga yanti gamla manranjlem anap luna nyangaji gamang tungan akambolan kinol teji
bindo kitu na ismene tinggalam la rati je anin ji daman agodan ji sanasan le kambolan kinol je manran agodam bogat lengi lebenden anin ji ogan dit je nya bangsal baran lembe sanai sai kunambari manran alambe ni ismte bindo kitu nitin aberna ben ismte anin kun togal lingan nya misor disal ngajerte minyaman agi ben apsele angati nya minyaman gitai nya mangba ben sering nya tumpat li yerta gametin kanambari bogan alen nela yap durang git lebende alen pintu nalum leben amanra alen lanang kalen pintu yeraitin alen eting ki ben sanai sai tete daran nilingan ode tanapal adong lingan menyaman janoran dele odija anta te gi ben sanai sai yana gi ben isumtai ejja kunate gi ben sanai sai te ejja yang nyen gi ben sanai sai boga daran nilingan tanapal adong linglem boga menyaman ajanor gitren etija tete ganataran ade angat kunate ruang pisri angite anin jap sele manangan yang teji ugarung lemboga tete jisu nam nyam dako yan gamle alen ugarung len jisu nam nyam jobe sanai sai kunate daran nilingan do tanapal adong nilingan yante gamle menyaman janoran dele kuna bari ugar len jobe sanai sai kan ugar len tete mayong len ode ugar len yangam menyaman jobe sanai sai kuna bari te menyaman ajob ben agram gaman yante gamle kun jisu nam nyam bate pintu nyen anap lubluban ablub lubeten etren kun amanra ugar ngan jisu ndo gamete jadi gamle pintu lumlai nye sene dan anyang ben tungna nye anangan anyang ben tungna nye kai ben tungna bindo ugar nya menyaman dako murkundaran amenyam jisu namenyam kanya amenyam pintu nya nasan jisu nya kayele jisun araka dang lengan kayele kanate ugar dengan dako bin sanai sai angante anangan yertai tete ugar nyen jisu nam nyam dako etre nyen anga cenang nyen sanai da nak nyangai ambe bangsa lagi ba garan naling len menyaman dako tanapal adong ling len menyaman dako yang kanambari jotle menyaman tete baroki janoran dele jatan labolingan janang menyaman galueten kunambari wanggonam menyaman jodeten daranilingan ateng marang kanambari ogan diteji alen daraniling len kanambari erbang sadet gam janang asoi menyaman jodeje bojanata janang menyaman karena alingan jablen itering kun ruang pisiden ani jadong kabye tapo anga janang kuna beri adde detete sanangan are leng tuben aluang ling janang tete jolje pede iteren anin kun menyaman gizangi lani ganle paraptite anga ja ganla rapte itina san gamle ne gamang tu gametin menyaman gizangi lenyani amang tumpa leyerte kun agram gamnete tete boy murkundang kanyele itina san gamlende jisu nangante araka danglen kano bandele ani na pintu nangante la ale kunayam lingan nyeni pintunya tanak marandele kunate ajat bena jisun adir tembe dejing temara kanambari bertinji jisu pintu len apsele kayele da jadi po pintunya tanak marandele itren jemboga lami sekai anuran or tanandi nirang jangai itren kambolan iting gamete
Kambolan itu gamle, nyenangan tu minyaman kita kunatinya tumpa liirte. Aman boga joldale, aman erni samdag pintu lumle. Bindo angan te kuna pintu napsele jisun kanyele. Jisun aman asan. Te minyaman la lale kayele. Kuni minyaman sanoi kanum aranga dering lingan tete ajode te nasam pintu yang tanam arandele. Amben apade tepo, amben awagandi tepo, bangsa barang lemalem le, nyete te ruang yerte gamle, kuna te jogodam dam. Tete amanggo maranji, dikonanji, ate tete manranja dong gangkil teji, bindo aki te nyanang ani ji, boy danu kambate kaye teji, ete nasan gamlenden, aninji alum lenji apintun. Ayam le kaye teji, aninji kudub dina tete, pintu tanap madang gar teji, boga tete pintu tanap madang dele tren tanap madang agar benagasa, jisun bate pintu le tanap madang dele, kara loge roita loge tanap madang dele, kunate alen adir nabe sanai sai, kudub pintunya tanap madang dele gamla adir tumbe nate derna, kunate na derna. Lebih ateng manranji, ateng pintu ndaku, ani je bobi kera manrang na ameng beni sumteji, nyemboga ateng tanitian tilayende, ateng garbir nayende, ateng pintu tanak marang garayende, kunambri dete, bindo kunambri ade angazana, angantinya kambolan kinoltai, ateng manranji awgandi teji, do jembang sabaram bate ruang yirte. Binda kambolan kunam beri dong nak gamang ne. Anganti tanapal adong lingan, darani lingan menyaman deku. Kun saneda ruang pisli na anin amang tumpa le yirta gametin. Galam le parap tite. Nyeni anganti ugar portalingnya menyaman jolai. Dogam pastor Samuel jodoh eternitin dete. Eternis Sengyan area rabe asingan yerte kuni ruang pisidian. Kunate kunamri dete. Nyam bangsa le abiar jil na nasan. Ode bangsa le abiar jil lemai nasan kunate karalo gite. Damang lingnya nateng pintu dele. Del janang den. Angan te pintunya napsele jisun arah kadang lingan kanoban dele aku de pintunya tanap maran dele. Kuni menyama pang le jisun ruang ganeten. Tete sanoi kanup lingan deringan daku tete jodeten. Itina san gamne ruangan tada ayam. Kuni menyamen janang tada manreng na. Pintun kudup tada ayam asan marideten. Kan oda ringan etente asanoi kanup arangga deringan daku kun lingan irti lebe ruang desa lingan etente sanoi kanup arangga dering lingan daku kun lingan tieti menyaman. Ateng manranji jisunam nyam der na rap tiaje antenasan pintu tanak marna nyang gunap sele bo begada baran lam teje nyang garbir bin sanai sai ateng tanitian sanai sai ateng pintu tanak madan garbiran sanai sai kana bari lam teje kana bari lanama bate anga janang pintu tanak marna de kudup janaban sanle jisun amnyam karalogi jinjindam Jisun bo janaptat menyaman bate tada ayam sekoi pintu len atap mak ben apsele ranap tindaku bukan ambeku menyaman agik lenden ruang desa lingan tada ayam arangga lingan tete menyaman tieten ruang lingan kudup janaban tete tada manreng na antenasan tada ayam tanandin baran lemeten. Furban ayam lingan angan te papra no sai lingan pintun lem leje. Aninji apintunji apsele morkundada namanyam pangleje. Bindo kani ordaran tete aboy ayam anna. Tete pintu kano bana kopleje. Dajing tedina dele kunate takotle. Gooi le
bindo ruang disalingan tete ergoi dage galjemenyam ojar menyam kunam beri tada ayam daku do tete ruang disalingan pintu binyi tada ayam apsele mana ridan dele ambe galam le parat tete ambe tada ayam apsele ama engte gamang tungan tete tada ayam daku te ateng maraj kana beri bertinji ateng yani jogram dage oganditai itina san tete tada manreng nan ameng ben apsele itina sangam lene kulingan bote jenra yerje nyen janang yerje ner itina sangam lenden keni dongan daku kunate tada manreng nante angat ruang yertebe kan dongan bandale yertebe allen etente bangsa banan lumtebe oda lumbe kunate karalogi dane ante itina san gamle ne kambolan dongle niting gamlang ten kunate jinjendam itina san gamle den kambolan iting gamte tete Israel marenje amar rengna napsele tete minyaman de kodija jisu namanya pintulen kudup ayaman asan tamak langlen baga tete minyaman deku jisum pintunya napsele kayele bindonya ni galamte pintunya tanam maran delodija itina san gamlende jadi gamle jinjin ranap tidage pintunya tanam maran dele baga kunate aderne itene kunate labam dagete itina len derne be sanai sai yang pintu lumlai itren pintu napsele kuduban tete jisun pangeten dam anak redan tinten kanate ajat ben derna bindo tete danu kadagi aberna ateng ranu kundaku aninya bangsa lebaran lum teji kunate kunambari alam tenji asan ruang yer teji etete alen ite je baran lum larat tiben amanra alen tanande gamle boy langlangan alen nyanram tebe tete karalogi adir tumben asan kunate kudman nyarap dete antenasan karalogi mangling ben boga menyaman ajanot daku itren kuni ruang pisidian amang tumpale yerte angante gamang tungan abni sara adi nalingan tanang tabe nyam pintu lumlai bindo kudu pintunya tanam arandele aingan tamarra kunamari derten itren kunamara ugarngan jisunam nyam daku dolanang kayam baroki anangan janang agasa kanambari ugaran bendak kuba bindo danu kadagi naberna iten sonama na teng te tarak kadaku donglen jolda bin apsele ateng manranji gamteji nyembo desalinga yerre tete aboy pisidia nambari amara dakule tete Miguel bagu menyem sekoi jelingan dakule baron delingan dakule nyanan do walai amam pintu tanak mana nyangle pong gamle nyanan na do walai itu nambari aman nyangle pastor nyani Miguel bagu menyem sekoi Bible ngan aniran daku baran sanlate nyani laneng kalen ateng barable itne pastor amam baron des ngan anga japi yerre nyingam lai nyana teng tangoran yerre kambolan akinol bin apsele bindo erbang sabaran lum le nyen baron dis ngban irjenir pastor nyani Miguel unji minyam sekoi nyani baron delingan dakul nai dapasi nyenji tete gaganan janang nyang eji dengan bangsa baran lumlai ani jap sele kanam beri ruang yerre paratie dengan andi adongan obling lai baran san le anga janang aman anap du nyang la ratie bogan aman bangsa anap nyanan tete bangsa te bindo aman bangsa anap nyananam bate pintunam tanak marna de etena san gamlenden jisuna amenyam sadan sale etija
tungnate pintu na top ma benap sele aman daman pintu na manga janang te tegit dala raptie antenasan dajing te bangsa baran lemtai kuni au garna manyan ramdong kunate tungnate yang te gamle karaloge te murkundadan amnyam bate pintu tanak maran agasa angan te aman oraran umreng le yerte bogat jisun amnyam bogat te aman anap lun tiam ten kunat bogat aman deren ende Jisu Kristus amnyaman te pintu tanak maknyan asa keberan intenasan kudu pintunya tanak maran dele tete ja janabam pangle pintu tanak mar napsele nyana ramanat de ruju mar nasileng ganalo nadele namar te nadako ani nete janang baran lemla raptie ani aku dub awaran tete Samaria bayan lemeten nyadap ku nambari jisum pintu le napsela ku dub baran lemeten allen karaloge jisu namnyam bate pintu len kani dandete jisun aku de pintu len haraka dang lengan tete pangeten pintu abdi karedan tete anap lun tilang le aman ani napsale tena bar lemle kunata aman anga janang birdong ne allen anga janang tete allen daman abaram bate allen daman air na nago nan bate anga janang ruang yera raptibe bindo jisu naku de pintu len pangang pangle ara kadang lengan tap kodeten amben tete janol dan ade dong angan te amben jangada ada gamar reng nama eng taben tete bangsa baran alam benasan amben daman tete atije dong ne da amben anap lu ben ado anap lu lunglen asan karaloge me jisu namanya bat dele jisu amben apsele etel meten kuna tamben ayemba jisu nara kadang lengan senur pedan dele anin akaridan bate allen pintulen rota loge tap madeten kunate allen karaloge allen ader nabe sanai sai jisu namanya bate kamboga dine amben ader nende kunate karaloge tungna boga kan dine baram bate amben derna raptie amben erdi malume bogan amben agar bertene mi tete pintun aping balende agar amgam tete jisu namanya amben aderne aku de pintulen jisu namanya bate tanak marandele kana jenari beran amben derna ba kana te amben derna ba do jisu namang tete manreng nan meng bente aku de pintulen ani pangeten alen pintulen atanak madan atiki anin do onglen urung benasan isemte tada ayam aisma bate alen tada manreng nan yang lebe sonma kudu ayam lengan tete abat tong ben isemte ama sakke tete tanade yang lepong aman tanade nak del mana beri kita tam entenasan nyana go kambolan galmui asoda lengan tete ete jaga mangtungan gila raptie tete ateng mana daninding janum jamam bogat awas kailen anga janang kun ruang pisidian apmoonye itinasan gamle den karaloge minyamang gijangi letete anin moonte iyante gamle pintulen apsele anin daman aminyaman tieten anin amang lengan derna ba kani janadin deran derin jisun dongnya rap rabinten kambogat kanam beri amben adirne den itren kamang tungannya napsele barna lumlende nyanitin lumai amben kanam beri ugereng ben derna bado manonya bate meeng bente amben jisun amnya bate tete ranadon deba do tandulan deba amben kitungan absensi ba sanen sendam